Awe tin un reunion importante a tuma lugar na oficina di gobierno na bestuurskantoor, caminda cu mi a reuni cu director di Post Aruba NV, señora Esther Gomez, y Raad van Commissarissen di Post Aruba NV, caminda cu nan a entrega mi e jaarrekeningennan 2016 pa 2022. E ta un trabou grandi pa directiva di Post, hunto cu su ekipo financiero, bou di guia y supervision di hunto di comisario di Post, pa yega na por a presenta na gobierno di Aruba e jaarrekening na 2016 pa 2022. Naturalmente, no ta un bon señal cu un entidad estatal tin un atraso asina grandi den jaarrekening. Y ja, helaas aki ta un situacion cu nos a encontra y despues cu a, ja, institui un raad van commissaris nobo, directiva nobo, cuminsa traha duro riba e proyecto aki y awe nos a, ja, a ricibi ora e prome batch di e achterstand cu ta tin y awor aki e compromiso cu Post a haci cu gobierno di Aruba ta cu 23, 2023 y 2024 lo wordo entrega mas tarda di dos kwartaal di otro aña, pa asina e Post Aruba NV tambe ta completamente up to date cu su estado financiero, mescos cu tur entidad mester ta. Awe nos tin un reunion cu a marca un milestone, den locual cu ta e maneho nobo cu nos tin pa Post Aruba NV. Ta asina cu nos a encontra, locual cu ta un retraso grandi, den locual cu ta e jaarrekening di empresa estatal y a bira e top prioridad di directiva di Post pa asina e nos haci un inhaalslag di esaki, pa nos ta reconoce e importancia di por maneha e empresa debidamente y cu nos mester duna e ora e cuenta di kico ta tuma lugar cu gemeenschapsgelden cu esakinan a wordo maneha hasta si ta e añanan cu nos no forma parti di e maneho. Nos a entrega awe jaarrekening 2016 te cu 2022 y ta e compromiso di directiva di Post Aruba NV pa nos sigui entrega locual cu ta e retraso aki, pa asina e nos por duna cuenta di un forma debido y responsabel y cu nos por tin un beeld den su totalidad di locual cu ta e situacion real, pa asina e nos por maneha y crea e ora e un futuro pa e empresa cu nos tur por ta orguyoso di dje. Nos a informa e compania estatal cu nos ta kier cu e compania estatal mester cumpli cu e requisitonan aki y awe nos ta contento pa por ricibi e trabou aki for di man di directora di Post Aruba NV, señora Gomez, y hunta di comisario. Y nos ta reconoce cu ta un trabou importante y vooral ora bo tin cu resolve problemanan di pasado, e ta costa hopi mas tempo, hopi mas trabou pa por haci esaki y e ta duna bo e problema cu bo no por maneha un empresa si bo no tin estado financiero, bo no tin transparencia, bo no por duna rendimento di cuenta y esaki ta algo cu gobierno di Aruba no kier y mi ta contento cu Post Aruba NV ta cu gobierno den e mision aki pa percura cu nan tambe ta completamente up to date. Dus contento cu e trabou cu directora y full su ekipo financiero y hunto comisario a haci y esaki ta un mensahe pa tur e compania estatal cu nos kier pa tur ta completamente up to date. 2 siman pasa nos a aproba deelneming en dividendbeleid pa tur entidad estatal y ora cu awor cu esaki ta in place, e compania estatal tin un miho grip con pa deal cu e tipo di requisitonan aki.